Haino one masingsa mangli kasa wi phaika Tripura Notice News 10 sini mangli wo Huai Tula Shikoni Pasia Kamini Koroksa Tiprasa TSR Inspector Rathendra debbarma bihi khorongnei nawi ya bihi kusuni Nijini bwsano bwrui bwsa bao hinei ya a bwrui bwsano hamjakya mabaino TSR Inspector Rathendra debbarma bini dukhungni ogo sioi bwsabamani Nijini a bwsano no mayo rwmani bithino thanda botoloke talokniwi Nijini okni bwsa nono bithi khaniwi bwtharka huai Tula Shikor Pasia Kamini TSR Inspector Rathendra debbarma ya tabu tui thangjangnai a bwrui bwsani buma amosaka thanai baidi Tripura Notice News 10 sini maklio di report Tripura Notice News Banyi ni sajengno sabo bwthar bwthar ni chari mayo bithi ni mani bithi no chari bwthar tangai bwthar bwrui bwsa asayu nei bo angbai angkhai to dite songsa agian bwsai thi bo angbai songsa khaijata dai ui bwsa ka narang nasnaya angbai iko 10 bosor 11 bosor kai to bwsa kisa phan narang nasya angbai an bwsano mangnai asaite bo bai agi bo masa ati khano bithi sari bwthar sika ta bo atino bithi sari oi iko pini ba atino bithi sari bwthar sika Shugang abo masa bwthar shigabo abo boda bwrui abo ko bwrui no Abko bwrui mang sebau nang angwai bwsa tangi bwrui mang asai kete mutaro bhagwan dimas asai to man ya ang da khai ga bo kai amo bwsa bwrui bau ni ro ko na siar ung to kha kai ang iko ati khana ang bwsa gosto khai buju sajong buju abo phai bwsa bam phayo apro kai o ku ko tui asta bunu ungo bam phaja kai bam phan kai ini kai ora akon ko tham phaja ga phaja ri kan hindi nah na sar gera nyani hangla nyani kai hangla jan bisas kai thangga kai o ma hindi yong wan thanani in sabu mon busla no nani busla no ta ga telang samale o ma telang ni bici sari wo kuti phena se khai no ma nang ta ni busana ati khai nang wa sano ko tra rom ui ungo mana wa san thak ra ko bui usari ga ta bo khai bo het kwa ta ro khap na ya ta abu to lo no to mo chi na yang ko no bu ta la tang ni chau aro khap khaja bono ba ang busana bwthar ma henge no an busana bwthar ma henge na ang bwthar ma subu bono Rathendra no de jaga ma jago lukuro ani bisa khero bisa aton bai di promu joni bai di Rathendra no bithi sari bwthana ni ang jasna yu phachi oda na yu bosukang ma ati kino an busana ati ke bwthar ang bam ko to ma ni busa Wila oni ni bwsano bwthar purugan nang tam mungsa phano ko kenglia a purugan ni jini borok bam dan pa purugan koi mang to tamu kan to cholia lukuno puji nai tamo bai bithi chari bo kuno thanda abo hairo bai chari bithi tuma thanda bai chari ko bai chari ko khana bai khadi ko am kan tai ko dia bithi chari honi nang bupuro sawi mankha ko ba wi hayu ki ko bai o ko sa apuro to nai apuro norok bo jagawo bithi chari ma jaga bo jagawo ko gor mai an bahana su aja ko ka bin dusla ka ha ka sai manu tam ka sari tam ka chari ya dusla ka pura sai manano ko kha lang ko nini sajegno bithi chari man ulo bo sa khamna go talangkha ko behla o talang man ka behla o aro doktor kun sing ko ya aro kun pura mission of the chari no ga hailari ka ga pai ni ko te yang o je phai ko ta lama thagen thui thaga jibini doctor le thikya hani saklai darikha saklai haji ko sai thui thaga thunai ni bwsani umor bwsugungkha thui busan mungtamo ni nisrai thunai ni debbarma bwtharnai bufani mungtamo Rathendra debbarma botamo khlai tong TSR khayo bini posting bo jagawo edisi headquarter para khe bo jagawo dinana jari para
nung bai kerenglai mani bo busuk bosorongka 11 বছর 12 বছর কানা নাই তো করা nono satok pitok la khlai bo তো পেটো খাইও bo ba haike লাঠি বকর রকম লাঠি খাইও নং মুগো মুতে ইনখনা আমা ইনখনা নেদি সিরপ তুই বুয়া আনরি সিরপ তুই অরি তুই বকর খাতি বই গো মগল ইয়াসা কত ইয়াসা সেবন কে তন খা sugangni bihik bale bo halok da tongkho tongwa aku ga kya bihi opera ba no ko lok khayo busa tu soro ko lok khayo ba chin bara ro bu khaya bihi opera je jora oni ni bwsano bithi chari oi sakhamna ko tlang pur bwthara thang sabo thangya khaya kharka oi kem bu khaja bo kembo oi het kwa paro bo tabuk bo jaga wong na aja khari thangya bo ko het kwa ta da phaya yang aku tola wo bi no oi ka bu khata chi mi ne khaya sani ya nung tabuk bwtharni bufani ni bwsani bagai tamo justice nai justice nai bono bo bithi chari bu thana bo sungwa bono bo busa posto kai thima hanya am bono posto kai bu thana bo sungwo am guru tu nani usa aku